Mae nawr yn fraint It's gen i now gyflwyno my ein privilege to siaradwr introduce cyntaf, our first speaker. sef Robert Hello, Rhys. it's Ac Robert fe fydd Rhys. Robert yn And siarad Robert ar will y be testyn Morris speaking Williams about Nicander, Morris Williams a wnaeth Nicander, gyfraniad sylweddol iawn i who lenyddiaeth made Cymru. a very important Gyfeiriwyd ato contribution gan to Welsh un literature. beirniad fel Emynydd One, Enwad a Pher Ganiedydd yr Eglwys yng he Nghymru. was referred to O as the 1978 Pantycelyn of the Church in Wales. 2018, bu Robert Rhys yn Robert ddarlithydd Rhys yn adran y was Gymraeg a Prifysgol lecturer Abertawe. in the Llenyddiaeth University of Gymraeg Swansea, in the Welsh ddiweddar department, yw ei in brif faes. later modern Cyhoeddodd literature, lyfrau Welsh ar waith literature. Waldo He Williams, has published Daniel books Owen on a works of Waldo James Williams, Hughes. Daniel Owen, Ef and James awlygodd ddwy Hughes. gyfrol, He y edited Patrwm am Ryliw, two ysgrifau ar volumes, beirdd Patrwm Cymraeg, Ryliw, yr which was 15fed ganrif. Ac ar y cyd ag Alan Llwyd, writings on golygodd the gasgliad o gerddi Waldo Welsh poets of the Williams. 20th century, and Ymhlith together with ei Alan Llwyd, gyhoeddiadau diweddar, mae a erthyglau collection ar of the works fywyd a of Waldo gwaith Williams. C.J. Williams, He has ac written ar on the lives gerddi and works of y bardd G.J. o Williams ffeiriad and Emlyn Lewis. the works Mae'n of byw ym the Mhorthor poetry Ryd, of yn Emlyn Gwendraeth Lewis. Fach, He ac lives in adroddodd Bottom Reed hanes in the brwydr Gwendraeth Valley, trigolion y Cwm and Hwnnw yn erbyn he y has cynlluniau i'w written foddi yn y about gyfrol Cloi'r the Llwydi. fight of the people Felly, there against ga i their valley being trosglwyddo flooded. i So Robert Rhys. can I hand over to Robert Rhys? Diolch. Dwi'n gallu Thank you. rhannu sgrin. Can I share my screen? Yeah. Chi'n gweld y sgrin? So can you see the screen? Wel, diolch am y croeso. Thank you for the I drafod introduction and the opportunity again to un o'n discuss cyfri unrhyw gewr the eglwys work gyda chi. Ni'n dod y bore yma a of trwy'r the naeth great people of the gyfraniadau church sylweddol ac amrywiol i and wynedogaeth yr eglwys sefydledig. going to talk about Ac i somebody lenyddiaeth who had a great diwylliant contribution gwlad to rwy'n ceisio llunio the cronig afanseryddol church o and fywyd y gwaith Morris Williams gydag unrhyw fanylder ystyrlon. our Bian country. byddai'r hanner awr yn diflannu If we try to tell the story of his life, it's the half hour Morris Williams fydd gyda ni. So we look Gael at dweud o'r dechrau hefyd highlights bod ni'n cael cyfle nid yn of unig his i ddathlu life. gwaith And Morris Williams, we're not ond going hefyd to waith just yr celebrate eglwyswr Morris Williams, o'r ysgolhaig o'r eglwyswr nath ymchwil mor also the ardderchog a work drylwyr arno of tuag at ganol y ganrif diwethaf, sef Parchedig Diego Evans, awdur treithad yma chyfres o erthyglau ar sail hynny. A rhaid dweud bod fanyledu iddo fe yn fawr iawn. Mi edrych arno i ddechrau fel bardd Abertydwr. Gyhoeddwyd tair cyfrolau waith fel bardd. Dwi'n ystod ei fywyd y cyd ar ôl i farw. Mae'r ddwy gyfrol gyntaf wedi o'i alwedigaeth fel offeiriad pan gyhoeddodd y gyntaf o'r blwyddyn eglwysig yn 1843, roedd yn 40 ar oed ac yn gyrad y Mangor a Phenter. Wedi bod cyn hynny yn Nghaerffynnon ar ôl gyrfa mewn ysgol yn Nghaer ac yn y Coleg Eidrychen a thalu ei ffordd ei hun yn 19 meddwl drwy ysgol a choleg. Ymddengys mae Morris ei hun gyhoeddodd gyfrol hon i'r gwerthiad cyntaf. Meddwl mewn llythyr at Ellis Owen, i gyfaill Ellis Owen, Cefn y Meisydd, ei fionydd yn Medi 1844, i ddyweddu bron y cwbl o'r gwerthiad cyntaf. A gwneithio dipyn o arian yn lle. Mae hon yn gyfrol o rhyw 92 o gerddi yn cyfateb i galend yr eglwys. Angerdd unas Gydolwyd gan Fudiad Rhydychen oedd yn ei gymell. Mae'n cydnabod i fod yn llunio cyfrol ar sail waith eithriadol boblogaidd John Keeble, y Christiania, y goedwyd 1827, ac un o'r awgrymion sy'n cael gyhoeddi rhagoriaeth gefn yr eglwys o addoli. Wedi rhoi crynodeb o batrwm y calendar eglwysig, dyma ddweud hyn. Gwelwn yn te bod yr eglwys yn dwy'n corff cyflawn o ddiwynyddiaeth. Ger bron yn ei rhagor adrodd yma hyn. Ger bron i aelodau o flwyddyn i flwyddyn yn ei
introduction. A hynny sylwer yn hollol anymddibynnol ar bregethau ei gweindogion. Gwyddau'r eglwys yn dda, ei gadawsau beth mor bwysig a hyn i ddamwain, ei wyllus neu fympwy gweinidog. Mae'r canlyniad yn ymwylwersau, sy'n digwydd mewn cynllun bywyd ac sydd wedi gwrthod y drefn hon, gadael rhai athroweithau heb eu cebwyllus, neu o leiaf fod yn dra'n fynydd, a gadael llawer dyletswydd heb ond yn anamal ysbyth, ei ffwyso at y gran dawyr, noder iddo fanylu'n haleithach ar y cyfres o sgrifau yn yr hael dan olygyddiaeth diwdws rhyw ddwy flynedd, cyn hyn, fel mae'r ergyd i'r enwadau ffurfiol yn amlwg. Does neb teireth nag ef yn ei bleidgarwch selog dros yr eglwys, am beth un o'i ymyned, neu dde Bedwr Lewis Jones yn afdech o sectyddol hyd yn oed. Wedi ddim pa mor gynnar yn ei yrfa ffurfiwyd yr arglwyddiadau hyn yn bendant. Doedd e ddim o gefndir eglwysig, cafodd ei fagu yn ardal Llangyfri, He was brought up in Llangefni, Neifionydd, and as a child, he went with his family to the Methodist Church. Ar ysbrydoliaeth proffidolaethau'r Hen Testament, y dwyfol o'r aclau yn 1861, fe'i cyflwynodd i wadwyl dad William Morris, Bryn Mawrth, Llangefni, mynd dyfynu hanesgwi am dysgasoch. Actually paid tribute to his father, teaching him the scriptures from an early age. And so he respected his father, his mother's contribution, and he turned to the church in Llanystumdwy, because he had his eyes on a young lady who attended the church. Oedd ei fod wedi drwytho'n llwyr it was obvious from his latest work that he was very much grounded in the hymnody of the 18th and early 19th century. Felly mae'r flwyddyn y gwysig yn defnyddio hen mesur sam yn ogystal yn teisio ar ddydd cynllun 8 llinell yr emynwyr mawr. Ni'n edrych ar un enghraifft remyn cyntaf, uses the psalm meter, it was called, and also the 8-line meters, which gave it more freedom. 9-8. Dyma'r pennill cyntaf. O henffych moreiddydd gogoned. Mae'n hoff gen i mweled y wawr. Yn coffa dyfodiad ein ceidwad o'i nefol o leilad i lawr. Fel seren ysgleirwedd y dwyrain o leigain i'n harwain yn hawdd, a bresau mae'n prynwr cysygyrla, baban a nifan dydd nawd. Mae e'n debyg o ran mesur, ond mae yna wahaniaeth hefyd amlwg, neu weddol amlwg a iaith ar ymynwyr, llenyddoldeb yr eirfa, geiriau cyfansawdd, a hwyrach mae'n clywed y drindod a mynd i o nawr y cafodd er gael gogoned. Yn adolygiad manwl ar y gyfrol yn y treithodydd 1846, Tynol Morris Davies yn wythfethered sylw at wendid y llinell. Olaf y baban a nifan, dinawdd a herio'r darlleniad yna. Mewn adolygiad llwyr, sy'n ceisio bod yn gytbwys canmolyn llawer o balanced review. Mae'r cyniadau yn cynnwys golygiadau ysgrythurol. Wedi gosod allan mewn dillgolau ond yn grysynu bod nifer mawr o cyniadau yn cynnwys syniadau cyfeniognus anysgrythurol ac yn sawru'n drwm o sirdoes yn ei plith yma'r Morris Davies safbwyntiau ar yr olyniaeth apostoledd a'r golygiadau yn dyfynu cymysglyd Puseyisms about the Eucharist. Ni'n symud ymlaen at y sallwyr, dyddiadau o salmau, goedwyd 1850. Mynod Thomas Parry, mewn darlith ar y mynwyr ei fionydd 1975, bod hi'n sym na fysa'r gyfrol hon wedi cael mwy o sylw. Gan ddadlaen wir bod y sallwyr yn un o gynhyrchion mwyaf llwyddiannus y bedwarau ganrif 15. A rhai o'r salmau cystod wedi lleiaf ar rhai edrych Rhys. Oedd y sallwyr yn gyhoeddiad enwadol swyddogol yn sêl bendith Ysgobion Cymru a dy gyhoeddi'r gyfrol. Periglor amlwch o'n oedd e erbyn hyn.
Mae'n dangos fod bwriad o gwneud defnydd eraill ohoni yn wasanaethau'r eglwys. Bod yn gydymais I salmau can Edmund Rhys oedd yn nod. Nid disodli casgliad hwnnw. Pa bod angen y gydymais hwn? Yn ôl rhadymagrodd yr awdur, roedd gofyd bod diffyg amrywiaeth mesurol yn waith Rhys yn rhwystyr mawr I gyniadaeth salmau mewn cynllun faodd. Mae'n ehangu hefyd ar ei ddulliau a'i bolisi yn y rhagdymadrodd hwn, gan ei pwyntiau canlynol. Mae ffyddondeg yn gwreiddiol yn flaenoriaeth, mae'n cadw mor ofalus gyllid a dystyr yr iaith wreiddiol. Yn arwyddocaol, mae'n ymwrthod yn llwyr ac yn ymwybodol a dill Isaac Watts a sut Gymraeg Dafydd Jones y Gaio. Ni chynigais, dyma'r dyfyniad, ni chynigais neithiwr dim o hyn a elwyr ysbrydoli neu efengeleirio salmau pyraidd gynnig Israel. O blegydd mae'n ddigon ysbrydol efengelaidd a Christianogol it's spiritual and evangelistic. Cyfyngiad gyfoeth ystyr y testyn greiddiol a wna'i rhywun mewn alw gyfansoddiad esboniadol yn ei Watts. A mae'n pwysleisio I fod yn dal at y farn draddodiadol bod salmau Dafydd i'w harfen yn yr eglwys yn oruchwyliaeth Testament Newydd hefyd. Yn drydydd, mae'n ystyried hwylistod ymarferol o ran y gynulleidfa, felly mae'n rhannu'r salmau hir yn rhannau llai, gan newid y mesur o fewn yr un salm weithiau cywair. Mae'n defnyddio'r mesuriau mwy syml a cyffredin I gynulleidfa'r cyfnod. Tua 12 ohonyn yn ôl cyfnod Thomas Parry. Amcan trwy'r eglwysig y coed, roedd amcan eglwysig y coeddiad yn amlwg yn y tabl o ddyddiau gwyl a gwasanaethau eglwysig, gyda salmau priodol ar gyfer a chansuron hynny a geir ar ddechrau gyfrol. Beth am ddyfarniad Thomas Parry fod yma un o berlau'r gyfer Wel, ni'n gallu gweld pan byddai taclusrwydd crefft Nicander yn apelio yn fawr. Ar gyferbynnu a llawer o ganu ganrif. Ond i'r rhain yn ganadwy heddiw, yn werth ystyried, yn gwneud yn rhan eto, gan cyn I honno nad ydyn ni ddim yn gyfarwydd yn nhw, yn rhan eto yn ddod cyhoeddus. Wel, yn sicr, pan ni'n trafferth I grybwyll enghreifftiau, bydd e'n ateb y cwestiwn yna'n gadarnhaol. Mae'r amrywiaeth mesurau yn enwedig llinellau hwy, 8-7-8 dwbl, 9-8-9-8 dwbl, ond nhw'n agor cyfleoedd newydd a chyffroes I fawr sy'n seliedig ar y salmau. Ta chwaith fi, a lleadur chwaith fi heddi, mae yna elfen bach ar ei waith sydd yn chwythig, sef y defnydd cysod yn ymwneud o eiriau I gyfleu arglwyddiaeth ddiw. Arglwyddiaeth ddiw, geiriau fel Ion, Ior, Ner, Naf, Hir, Diw, Rhi, Arglwydd, Rhi, stimuleir y geiriau unigol yn rhan o eirfa'r beirdd. Ond mae'n argraff bod yn cael ei gor-ddefnyddio, a hyn oed weithiau defnyddio'n eiriau llanw, neu'n eiriau cyfleus ar gyfer odl, odlu Rhi gyda mi a ni, Wel, dwi enghraifft I chi, y salm enwocaf drydydd salm yr hugen, mae'n defnyddio'r mesur hir fan hyn, ac o'r gyfarwydd I wybyddiad Edmund Rhys, mae defnydd sicr Maurice Williams o'r mesur hir yn gweddi'n gymwys I sicrwydd tawer tangnefeddus y salmydd dyma'r ddau Benyth Olaf a nhw'n bwrdd â gwled y ras yn wyth o holl elynion cas yn ein un pen a tholen pwyl am ffuro llawn o fendydd. Gras a deioni, dyw a'i rhoi sam dilyn holl blynyddoedd oes. Preswyliau fi wneud trabwy byw I ddiolch yn cynteddau diw. Mae'r rhan gyntaf, salm 25, yn enghraifft o ddefnyddio un fesur ar ymynwyr yn awr. Mae'n brofiad diddorol darllen enghreifftiau nawr. Lle mae Maurice Williams yn defnyddio ffurfiau sy'n dwy'n un cof mynau Pantycelyn ac eraill. Rhai fydde wedi gadael I hôl yn ddwfn ar ei ddechrau llenyddol. Cofiad hyd o styri, cofiad digareddau ffrad. Mae'n terioed o fewn dyfynwes nac anghofiaeth gariad mad. Hwna cofiad fe am hectydd. Llwyr fydde am beiau nawr. Meddwl yn dy ras amdanaf er daioni arglwydd mawr. Wel, yn ei ddarlith ynte ar Maurice Williams, 1905, cyfeiriodd Bedwyr Lewis Jones ato fe fel ymynnydd enwad. Un cyfyngyd y gwerthfawrogiad ar defnydd o'i waith i'r eglwys ladol, a'i llyfrau ymynau hi.
Yngwaith Bedwyr y gwelais i ddisgrifio fel per ganiedydd yr Eglwys yng Nghymru, nad ef ei defnyddio am y tro cyntaf. Dwi ddim yn helaethu ar defnydd o'r emynau hyn yn yr eglwysi, mi gael ni glywed o'r diwedd gydaethu'r eglwyswyr, am eich profiad o ganu ei emynau, a faint o ganu sy'n arnyn nhw bellach. Church people about your experience of singing his hymns today. Gyda'r cyfrolau barddoniaeth nawr. Dyma'r drydedd lle dymhegion esop. Yn y traethodydd Ebrill 1853, dechreuodd Morris Williams, oedd yn arddel yr enw Nicander erbyn hyn, ffug enw gadwodd ar ôl I ddefnyddio penenillodd ar yr awdl yn Eisteddfod Berffro 1849. Dechreuodd ei gyhoeddi cyfres o gerddi syniedig ar dymhegion esop. Fe'i cyflwynodd i'w cyfaith Rhys Owen, cefnwysydd llywydd Gymdeithas Synyddol Efionydd. Cymerais fy niferwch, meddai, I droi rhai dymhegion esop ar fath o fesur cerdd benrydd yn y Gymraeg. Yn debyg fel rhaid John Gay yn y Saesneg a La Fontaine yn iaith y Pagod. Fe'i cyhoeddwyd eto yn yr hael yn ystod I fywyd, ac yna ym 1911 y gyfrol wedi golygu gyda'i fab Owen Glyn Williams, prifathro Ysgol y Ffraeus Bangor ar y pryd. Mae yn y cyfyddesiadau Cymraeg ar ei gorau, meddai Bedwyr Lewis Jones, yn Blodeuger o'r bydwarau'r ganrif 15, ysgamder swynol ar ymwyrwiaeth o fysurau. Un gerdd sarchydig sef y morbid y sioncyn y gwair ac yn hwyswyd mewn Blodeuger gynnil honno. Ym Blodeuger helaethach o lawer ar Bobby Jones in Bobby Jones's cynhwyswyd 11 o gerddi esop volume of work from the 19th century, 11 pennill neu ddau of his gadarnhau barn Bedwyr yn ci ar cysgod yw hwn. Siadradodd ci a maethydd rhyw fore teg neu gilydd ddryll o gig. Oedd ar y stôl oedd o'r tu ôl this is one dros y fonig lyfnwedd ar derfyn a gweld ei gysgod yn y llun, y cig a'r cyn gyfunwedd. Meddyliodd yn ei galon mae sylwedd oedd yn union, ac at y cysgod rhithrain ddig a chollau'r cig i'r afon. And then he sees his reflection in the river and in rushing towards that he loses the meat from his jaws. Rhwng y tair cyfrol wedi crybwyll ceir dros 300 o gerddi. Llawer mwy sy'n cyfri y rhaniadau o fewn y salwedd. Porth o ganu, cymen a deslys bron yn ddieithriad, yn aml yn diwrain, yn ddyfeisgar ac yn drewiadol iawn. Yna bai Morris Williams Nicander wedi gwneud dim arall. Bydde hyn yn gyfraniad sylweddol I ddefnyddiaeth y ganrif, a bydde hyn digon dystiolaeth gennym I gyfiawnhau ei gynnwys yn y gyfres hon o sgyrsiau. Ond, hyn yn bod ni wedi crafu wyneb cyfraniadau Morris Nicander mewn gwirionedd. Wir, nid ar rhwng y tair cyfrol yn nodwyd, y byddai llawer o'i dyfodion yn meddwl am Nicander fel bardd. But there were many other poems. Wedi crybwyll I gyfeithau Eisteddfod, fe gafodd lawer mwy na hynny. I Milward wedi trafod iawn y cadr yn gyfrol fawr yr arwrger Gymraeg. E.G. Milward has talked about his work in yn Efionydd, a ddaeth ege I sylw cenedlaethol. Gyntaf, dyluniodd e awdl ar y 420 yn cynganeddu enwau priod o'r Beibl a'i chyhoeddi yn y gwyliedydd ym 1827 gan nodi ei bod yn nai I Pedr Bardd. Ac yn y gymdeithas honno ac yn hwysau Dewi Wynne, Robert Gwyn Ddi, ei ymwyth Pedr Bardd, Rhys Owen cefn y meisydd y gerais, dechreuodd y ganu a mistrolur mesurau taith. Ddwy flynedd yn ddiweddarach ac yn tai wedi dilyn ei grefft fel sair coed I ardal Dolgellau, gyhoeddodd ei enethiad I feirdd Meirion. Oedd yn gweithio ar stad Menllyn. Cerdd Oegen Englyn. Eto yn y gwyliedydd. A carpenter yn Dolgellau. Drienglyn He produced the Senglenion to the poets of Meirion. Hafal am feirdd heirdd yw hon, I'm difyr gwmwd eifion. Yn sech bo'r afon y sydd yn And what he's saying really, although he was writing Meirion at the time, he would like yn feir eifionydd.
Hyn a ddelir yn Meirionnydd ddilys to be o'n hanes. one amongst the Fy mhyn a'i poetry harddegys. as Mae their malhwron llon mewn Eifionydd. llys. Y meirion, y mae Morris. But at the moment, Dyma wedyn y Morris is pytiau in o'i Meirion. barddoniaeth. So, Wedi nhw ddim wedi some casglu yn gyfros. selections Dyma that are agoriad out in wedyn the volumes. awdl So, greadigaeth Berffrod ei winning gamslafi. poets Awdl to greadigaeth the Berffrod creation in 1849 1849 now. A mi siŵr ydych chi'n clywed And, adlais neu deyrnged And yw nau Pedr Fardd yn y llinellau hyn. you'll Disgyn hear Owen something of gymen Peter goeth, Fawdd a here, ffeiriau yn where he ffrydiau praeth invites o'r the nef, muse a chaner to ddygan come ddoeth y dwthod hwn from i'r heaven diw a'n naeth. to Cyn llenwi help llyn, him cyn llunio to lloer, cyn newid yr haf, cyn bore a actually chwrwyr, produce cyn tan am ellt, cyn tonau mawr, something cyn gwellt y which gwir, cyn arises gwyll from the a'r time gwar. before there Fedrwn ni ddim was ymatal rhag moonshine, clywed before there was geiriau un o mennau storm, mwyaf ei awyddau, or cyn llunio'r byd, cyn lledur. a seas and echoing 1858, one of the great poems of his uncle Peter Plas Winstay yn Fawdd. Rhywabon gan Dan ac ymhen mynyddoedd wrth ei gwaith o'i ail-adeiladu ddod i ben. Was destroyed by Gofynnodd fire, Sir Watkin Williams Wynne i and in Nicander i lunio 1858, after it's been mottos rebuilt, i'w Sir cerfio Watkin Williams ar Wynne yr entrance hall a'r library. Nicander to produce mottos Nicander erbyn hyn. for the Wel, mae'n entrance of the anfon library. cynigion Maybe that shows at something Watkin, about his social ac mae status by Canllythyr yn then. ôl yn dweud y byddai'r And arwyleiriau Watkin cywyddol said that's what he offered. Nicander yma, a ganlyn yn cael ei cerfio. Would Nawr, wn i be ddim ydy'r rhain yn dal in those places. I'm not sure if they're still there. Las Winstay neu But, beidio. Uwch ben yr above entrance the hall, entrance a nhw'n hall, gwbledi trawiadol, he lluniodd says that Nicander gwbled hwn. I've Wy'r been adfail raised a gyfodwyd from the o'r ilw ashes a'r llydw of llwyd. complete Ac destruction. yna i'w rosod uwch ben y And llyfrgell. above the library, Ar osteg, wrth yr astyd llefaru, mae llyfrau that byd. the Trefniadol iawn, mute fi'n credu. books actually speak to those who will Dwi be ddim yn teimlo ready to hear. eto i mi roi Well, argraff I gywir o don't gwbl i chi o feel I helaethrwydd was given gweithgarwch you a true Morris picture Williams. Byddai ddim yn gallu of helaethu lawer. how Un ffordd o wneud hynny fydden nodi mai he un ffigur produced nhw during yn his ddydd life. llawer oedd But Nicander. one Cyfrannau yn a gystal sign i'r of hael that is dan that olygyddiaeth Nicander was one of Brutus yn ei enw ei hun, ond dro arall many fel brawd Quartus, nom de Antipas, plume. He Agrippa, wrote Clement, as a Barnabas Antipas, a mwy. Agrippa, Clement, Yn y Cymro, Barnabas and Chronicle more. Cymru, a'r Yn dywysogaeth Cymro, wsgau Chronicle Cymru, wahanol fygydau. he went Holman, different masks, Aspel, Holman, Critias, Aspel, ef Critias, yn ôl Dafydd Evans and oedd Dafydd Meirig y Evans says he was Brython a Meirig in the Hirgair y Brython Sylwedydd. and Hirgair Roedd in yn the feirniad Sylwedydd. eisteddfodol, He uchel was eifri, well lluniau respected, ysgrifau beirniadol, Eisteddfod, craff a diarbed o ddeifio weithiau, a rai o feirdd Cymru, Dewi Wyn o Eifion, yn ei plith, he bydde wrote about critical sgwrs gyfan yn bosibl ar ei critical feirniadaeth work ynyddol. on Mae'n gyfrifol am golofn people farddol like Dewi yn Chronicle Cymru, He had 1860, ail hanner in 1860, ac yna mynyddoedd olaf ei oes, dywysogaeth a papur regular cydwadol yr column in eglwys. the Chronicle Cymru. Mae'n rhai adborth i'r beirdd, adborth i'r beirdd, ar gerddi anfolwyd ato fe. responded to Mae'n people's sgwennu'n sense helaeth ac yn poems. dyreisiog ar bynciau a He thrawieithol wrote a on diwynyddol. Mae ganddo theological gyfres and o sgrifau ar doctrinal orgraff matters. yr iaith Gymraeg. And also on Mae'r llyfryddiaeth orthography orchestral of a the Welsh luniodd language. Dafydd Evans Evan Evans produced Chwarter a canrif yn ôl bibliography of yn cynnwys bron i almost, 100 o gerddi heb three-quarters of a gyfrif century cyfrolau ago, a gyhoeddwyd. includes almost 75 eitem 100 o poems, ferniadaeth flynyddol. 75 Tua hanner items cant of the o sgrifau ar about iaith 50 Gymraeg, gyroedd e'n drwm i lach a William Owen Pugh. I iaith Gymraeg i horgraff a'i geirfa. A dros 200 o sgrifau ar yr eglwys a chrefydd and over yn rhan fwyaf yn yr hael. 200 A rhai erthyglau essays amrywiol on eraill hefyd. the church Mae llawer and o'r eitemau hyn mewn religion, cychwannau mostly nas hael. digideiddwyd eto, gweitha'r modd. And Hyn unfortunately, heb sôn not am many y of these llythyrau have o been eiddo a digitized so gadwyd far. sy'n ddadlennol And, iawn o ran llawenydd a choen he neu wrote, fywyd teuluol a'i wrote, sybwyntiau llenyddol a'i many etifeddiaeth personal letters ddiwylliannol. which talk Cyhoeddwyd about the detholiad joys o'r rhai and the anfonodd at difficulties of eben his fardd family life.
gan Myrddin fardd yn ei Myrddin anodd, ac o blith y llythyr eraill. Mae'r 20 llythyr at Ellis Owen Cefnmeysydd, sydd wedi trawsgrifio yn Rheithawd Dafydd Evans, yn arbennig o werthfawr. Mae mwy, llawer mwy, yn ddweud, mi baratodd olygiad newydd o lyfr o homiliau, cyfieithodd lyfrau derfysiynol, lluniodd catechism, ac roedd ganddo ran yn dwy'n allan argraffiadau newydd o'r Beibl a llyfr gweddi cyffredin. Uchafbwynt i'r rai bwysig oedd ei bod i'n rheithor Llandwyddlad yn Sir Fôn yn 1859 ac yno bu tan i farwolaeth ddechrau hwnnw. 1864 oed. Wrth ymateb i'r newyddion trist yn ei farw, cyfeiriau colofn olygyddol dywysogaeth, yr wythnosolyn eglwysig Edwadol, y cyfrannau Morris Williams ei golofn farddol iddo, cyfeiriwyd ato fel y cadeirfardd enwog, gwladgarwr Cwyngalon, yr ysgol haid disglair a'r cyfaill didwyll. Ac ymhellach, bydd marwolaeth Nicander yn golled a'n adferadwy, nid yn unig yr eglwys yng Nghymru, ond i lenyddiaeth Gymraeg yn gyffredinol, yn fwy felly na'r un dyn gwyddom yn bresennol amdano. Bydd enw ran farwol Nicander yn adnabyddus i genedlaethau, wedi deto heb ei geni. Cafwyd temgedau yn ôl y disgwyl gan eglwyswyr, ond gan gylch ehangach hefyd. Cafodd y bardd islwyn o Sir Fynwy, ddim cyfle i'w gyfarfod erioed, ond canodd gerdd goffa iddo, a ddau newydd fod y cydferniadu trwy lythyru. Dyma'r chydig llethe gan islwyn dysgynnau, donestrwydd arnaf i fel esmwyth, aden angel, feirniad pyr. Farwel, Nicander hoff. Pan bwrdd yn hyd mewn o gylch y bwrdd mewn gloiwach. Mae gan Robert Jones Llanllefni wedyn, bydyddiwr a rhyddfrydiwr o olygiadau gwahanol iawn i Nicander yn y fanner deyrged hael iddo fel bardd ac fel dyn a chymeriad. Wel, cyflwyniad brysog annigonol o reidrwydd i offeiriad a bardd a beirniad ac ysgolhaig amrywiol ac anferthol i gynnyrch. Mae'n heiddi cofiant llawn a byddai gorches ymchwil Dafydd Evans 3 chwarter canrif yn ôl yn sylfaen anhepgor i waith o'r fath. Diolch am y cyfle i ddod i nabod Morris a Nicander a'r holl bobl eraill bu'n sgwennu ni enw nhw yn well a gobeithio mi symbolu chi droed i waith ac wy'n edrych mlaen i glywed gen i chi sy'n eglwyswyr am eich profiad o ganu ei ymynedd. Diolch am wrando. And I look forward to hearing from you as church people about your experience of singing hymns. Well, thank you, Robert, for concise and effective presentation about Nicander. O'n i'n gwybod dim amdano tan heddiw. No, some of his hymns, but I knew very little about his background. But as I sing his hymns from now on, there will be with more of a foundational knowledge. We have time for a few questions if anyone has a question. Gai ddweud gair os gwelwch yn dda? Can I say something? Diolch yn fawr, Robert. Thank you very much, Robert. Ges i flas mawr ar dreithiad. Tad yr Esgob Wynne Evans, wrth gwrs, yw y diweddar arth ei cynefnion Evans. A mae Wyn yn sôn amdano hi yn grwt yn cael mynd i'r llyfrgell genedlaethol gyda'i dad pan oedd ei dad yn gwneud gwaith ymchwil ar Nicander. Mae yna ddisgrifiad deiriol ohono fe, dweud y gwir. Dyw e ddim yn flattering o gwbl. Gan ysgolor mawr, Robert, a nodi mae bod i yrfa eglwysig i bob pwrpas wedi bod yn fethiant, achos bydd yn giwrad am flynyddoedd a pen draw oedd bod yn rheithor mewn plwyf gwledig yn Sir Fôn. A dweud yr oedd bod wedi cael cam gan yr eglwys o Herwynig.
Doedd Nicander ei hun, mae'n debyg, ddim yn teimlo hynny, ond oedd ei ffrindiau yn. A rural parish in the end. Nicander didn't feel Maurice that, Williams's probably. bodily presence was not distinguished, being a short, stout little man with short limbs, which moved not as by volition, but by some hidden machinery, like the limbs of a child's toy, which moved by pulling a string. His face was fat, round, and commonplace. Chymod, a mae'n ddisgrifiad, dyn ni'n gwybod de, ond byddech chi'n meddwl bod yna falais yn y disgrifiad oherwydd mae hyd yn oed ysgolwr mawr yn cydnabod bod yn ddyn heilionus a daionus. Pan ydych chi'n mynd i Llanrydlad nawr, mae'n drienus oherwydd mae'r eglwys wedi cael, a does dim modd hyd yn oed mynd mewn i'r fynwent i weld os yna olion amdano fe. Dwi'n siŵr, mae'n dda bod yn cael ei atgoffa i ni'n clywed amdano fe yn y gyfres yma. Felly diolch yn fawr i ti, Robert. Mae gan Eben Bardd yn ddyddiadur gofnod mewn credu yn a cwrdd o'n y camera fi weld ysbel Maurice Williams a he's grown fat and sleek na beth me dwi'n gallu bod Dyna'r pwysau yna bod ni'n dechrau wisgo rhyw spectol werdd na'r beth. That he met him after a long time. Oedd hwnna dîb wrth gwrs bod i gemdir ymhlith y Methodistiaid o hwnnw wedi bod yn rhwystr rhyw. That his background among the Methodists would have not helped maybe with his career in the church. Ond eto, oedd wedi gweithio hyn yn y fyny, wedi mynd i'r Rhydychen, wedi cael grad dosbarth cyntaf yn y clasuron o'r Rhydychen, oedd yn amlwg, oedd yn ddyn galluog dros ben, a wedi gwynebu'r holl anawsterau yn ddigwyn bod wedi cael cam unbyd oedd pawb yn cydnabod gan y sefydliad. Even though the establishment did not appreciate him. Mae werth cofio bod o hefyd yn gyfrwyad ar ddau blwyf arall, sef Llanrhewin a Llanrhwydrys. Llwyddi bychan bach yn ben bella gogledd o'r llewyn sydd o'n ardal dwi'n nabod yn dda iawn yna. Gafodd y mam i magu a dwi'n si lot o hyntyndod. Mae o'n drist yn wir bod eglwys Llanrhydlad bellach wedi cael. Mae'n ddiddorol y gweithio hynny i weld bod na griw o bobl lleol wedi ail-agor eglwys Llanrhydlys. Ac mae werth mynd yna, achos mae'n fan swynol bellach, fel dwi'n dweud, gogledd o'r llewyn Sir Fôn. Ac mae wasanaethau yn cael eu cynnal yn fanna bob mis. Felly mae yna ochr chydig bach mwy gola nac sy'n gallu weld pan mae rhywun yn mynd i eglwys Llanrhydlad. More optimistic picture there than what we see in Llanrydlad. I think we were in the college together rhyw dro yn y 70au. Robert Weiss was annibynnwr dwi jyst o ran bwrwais. Diddorol iawn o deulu o Methodistiaid oedd o. He came from a Methodist background. Oes na, dyma eglwys pam nath o droi at yr eglwys. O'n i'n gweld bod wedi cael ei addysg yn ysgol y Brenin Caer. He'd been educated in the sefydliad yna. Wel, mi trefnwyd fynd yno gan possibility for promising pupils to be sent to the King's Church and then to go forward to the church. Mae'n amlwg am ryw reswm. I mentioned his personal reasons maybe for to the church. Gysylltiadau personol fel awgrymus. I can't go to the roots of his opposition to non-conformity later. Yes, so he spent some time as a mynd yn sair, eisiau fel sair, cyfnod y Logellau, then Chester, then Oxford, and back to Wales. There are 3 hymns by him in Caneuon Ffyrdd. When ni'n gweld, nes i dest edrych fan, mae yna 3 emyn iddo fo yn Caneuon Ffyrdd. Oes, oce. Oes.
Mae un yn gyfeithiad, ond yr un ar gyfer Cymyn, dwi rioed wedi sylwi yno, gyda'r saint anturiaus. Yeah, there's one in the Colours Rhestr collection, but 3 in Cynnion. Diolch. Diolch fawr. Felly, croeso nôl ar gyfer yr ail sesiwn y bore yma, ac mae'n bleser gennyf gyflwyno So welcome to the second session, and Dafydd Glyn Jones. Teitl ei seminar yw Owen Wynne Jones, Glasynys, fel bardd, fel cofnodwr llên gwerin, a traddodiad ac fel un o arloeswyr y stori fer Gymraeg. Cyn ddarllenydd yn y Gymraeg yn Brifysgol Cymru Bangor yw Dafydd Glyn Jones, fel golygydd neu gyd-olygydd, un gyfrifol am dros hanner cant o wahanol gyfrolau, yn cynnwys geiriadur yr Academi, a'r ddwy gyfres ddiweddar cyfrolau Pendle a'r hen lyfrau bach. Mae'n awdur i'w gymgasgliad o ysgrifau ar lenyddiaeth a phethen cyffredinol. 2 o weithiau cofiannol a 2 gyfrol o storiau byrion gan yr enw Llyn Adda, sydd hefyd yn enw ar logiwr. Felly, croeso cynnes am Dafydd un He's written short stories, and he's a well-known blogger under that name. Well, thank you very much, Dyfrig. Good morning, everybody. Fi am wedi mi ddechrau meddwl am y testyn yma. Roedd yn haro fi'n After I started thinking about this subject, it struck me very clearly that there were more suitable people to write about it than me. And I have to say that I miss the magazine Hael and Enid Morgan wrote in the Hael about Glasynys, and there are things written by Ella Jones Williams, and then dissertation had been produced in Aberystwyth Margaret Morris. So if Enid, Aled or Margaret are here this morning, I'm sure you can actually supply information that I don't have. Well, so let's go to my personal knowledge and impressions. In the community newspaper Lleu for the Nantlle Valley and the Moel Tryfan area, someone had confused Owen Wynne Jones, Glasynys, and Ellis Wynne or Glasynys about Gwsg. And then somebody came in with talking about Ellis Roberts, Ellis Wynne or Wyrfai. But somebody actually appeared and untied the knot. But there is there's a lot in common between Glasynys and Ellis Wynne or Wyrfai. They were in neighbouring areas and born in adjacent years 1807, 1828, and both were teachers and priests, and both had named themselves in tribute to the other Ellis Wynne. Glasynys believed he was related to Ellis Wynne and Glasynys, but John Morris Sons and Saunders Lewis says that is probably not true. So he was born in the parish of Llanwda in Arfon, and when he was young, the family moved to Lysan and then moved back to Rhosgadfan.
Ac fe ddywedir, at mae yn 7 years old, o'r achos he had hwnnw y dechreuodd o an gael glas accident mawr ar ddarllen. to his leg, Darllen and he drych y byd he yn was arbennig. housebound for a long gwell time, and i that's when he ddiddordeb started anamddiffol reading. a gwadgarol. And A he wrote diddordeb hwnnw drych hefyd, nôl po oesoedd cofiant by iddo fo, Theophilus yn cael ei Evans. hybu gan ei Well, mam, what a good start that was. eithriadol. And his mother, Ond erbyn who bod yn was a 10 very oed, cultured person, amlwg bod y supported bachgen him this. ddigon But by tebol 10 years i fynd old, i'r chwarel. that Fydd by gweithio 10 years old, yn he lleol, was ddim yn siŵr na chwarel yn yr healthy ardal. enough to go Ac fe fi'n to gweithio the wedyn yn Ffestiniog. quarry, but he Ond yna, worked in ddwy- locally and ddwy then ar in bymtheg, Festiniog. fe And benderfynodd then at eisiau 17 wella ei years hun old, he cael mwy o addysg. tried to better Dechrau yn himself ysgol and bron y get foel. more education. Hen He ysgol y started fron. in Ysgol Bron y Nid Foel, hynny, oedd then hi'n Ysgol ysgol i Bron bob oed. it was called. Wedi sefydlu It was a gan school for all berchenogion un o'r ages, chwareli. established by Erbyn bod fy the nhad yn owners mynd of iddi, one of the roedd hi'n quarries. ysgol gynradd wladol. Fi ddim yn meddwl i bod hi yn yr un But by the adeilad. time my father attended it, Cwrs bellach, it was cwrs an bellach ordinary i rural Glasynys, primary school, not hyfforddiant fel in the athro same yn Carnarfon. building probably. Wedi And then magu, he was yn trained as a Bethodus teacher in Calvinau, Caernarfon. He roedd was brought Glasynys up erbyn as a hyn yn clywed Calvinistic tynfa Methodist. gref at yr eglwys In wladol. this, Glasynys felt strong call to the Anglican Church and later to the Oxford movement. And it's interesting that something similar happened to Nicander. Cyfnodau fel athro mewn amryw fannau yn Arfon a Meirion. Striking was that. Ac un o'r hein o'r llan y He was a mawrwy. teacher in several places in Arfon and Meirion, including Llanymawrwy, Llanymawrwy, John Williams a where he came and the influence of John Williams a mewn Bissell. hynafiaeth ac mewn defod. And that helped in his interest in antiquaries and in the church. He was ordained a deacon and worked as a curate in Anglesey and in Newport. And then he actually worked on the Peter Glorian with the poet Islwyn. And he lived but 42 years, 1828 to 1970. And he was, here is the work of Glasynys. He concentrated on poetry, and Owen Edwards edited this. So the proceeds went for a memorial to Glasynys in Llangrog. In W. Lewis Jones's work on Edeg Cymru 1887, 7 of Glasynys' short poems are there. Well, but in the 20th century, by W. Jacob Frid, Thomas Parry, Bedwyr Llew Jones and Bobby Jones, there's only one poem each time, which is Begeilgerd with Ifan. It is part of a longer work, Owen Wynne Hafod, Owen Wynne of the Hafod. And it starts, and it talks about a call to celebrate St. John's Day, which is midsummer, of course. I droed y mynydd mawr, I ddisgwyl can rhyw fugail glan, cyn agor dora'r wawr. That's very much a bucolic poem about dancing on the hills, etc. Glasynys ei hun sy'n dweud,
Mae cyfeithiad o'r Saesneg ydy hi. Glasynys says, A that hwnnw'n is ei dro actually gyfeithiad o'r translation from Sbaeneg. English. Trwy byr y And byddai that's a Marcws translation yn from gyfarwydd efo. Spanish. So Ond o'ch ni ystyried hi am funud. Ellis Wynne would have been familiar with that kind of journey. Gan y bugailesau. So, Llio a'i ffrindiau. so, Ac os darllenwn ni mlaen wedyn, so there's a gasglwn ni idea pwrpas y here dawnsio of ac ar ddiwrnod blanog lwdwn gwyn ac yn y blaen ac yn y kind blaen of ydy denu cariadon. rural ceremony here of people finding their partners. Amoriau rai, ond ni ddaeth neb o'r llanciau llon i wneud ei poen yn llai. Ac felly tyfodd Llio ferch ifanc syr he talks about a character called Llio who sought a partner but never got one, and then became a spinster. And I include this in Bigail Gerddi, literally the shepherd's poems, bucolic poems, and this was in there. And I also included part of Rhys Cwm Dyli. the poem Rhys Cwm Dyli, and I was given the title, the row between two shepherds, which often happens. So Hywel attacks his opponent. Mae ganddynt giw cenfigen yn magu yn ei mwg. Dos adref draw i'r creigiau a chysgad dreidiau'n drwm. Daw bronwen yno ata ti fyw i'r lletydd ddwm. Mae'r afr yn brefyn erwyn am flewyn druan flin. Dos adref at dymfynod cyn dyfod ynod hun. Mae Rhys yn ateb, ni fyddi di rwy'n coelio, i ddlino ddyn na gafr. A ddefaid ma'n anheini sy'n cloffi dan y claf. Ond yn y diwedd, Hywel sy'n cynnig cymodi. Gyda'r awgrym mae tynnu coes neu herian oedd y gyfan. Nodweddiadol iawn o fugeiliaid. O ran ei themau, blatgar a diwiol ydy gerddi byrion Glasynys, gydag ambell gerdd serch gan un a fu ar fys ei briodi. Dim cystal a chaneuon serch yr hen lanc ymroddedig hwnnw tal hear. Ydy dyfarniad detholwyr yr 20eg ganrif yn 10? At ei gilydd dwi'n credu fod o. Nid ceiriog mewn Glasynys, nid tal hear, ac nid mynyddog nag Ieuan Glangerionydd ar ei gorau. Anamal yma ganddo fo glust y gwir delynegwr, ar ddawn i gywasgu teimlad o fewn ffram y delyneg. Os ganddo fo gryfder fel trydydd felly, oes rydw ni mewn rhannau o'i gerddi hirion storiol, a hynny'n arbennig mewn rhediadau o linellau hir, tair sillaf ar 10, neu rhoi ei hen enw i'r mesur, Bryniau'r Werddon. Ar dro mae am llithro naturiol i dipyn o gynghanedd sain, nad oedd Glasynys yn gynghaneddwr mawr. Dyma chi enghraifft, agoriad y gerdd hir golygfa oddi ar ben moel orthrwm. Ar bore 10 yn Ebrill, mi eis i ben y foel, i syllu o fynytu enyn difyr goel am gofion ein hynafiaid, a'r wedd y byddi gynt yn byw ei heinios allan a llawer hynod hynt. I graffu ar fawreddog glegyrog greigiau certh, yr aran fawr a'r gader, yn herio grym a nerth tymhestroedd blwng yr oesoedd gan chwerthu'n am ei pen,
ac yna'r hith ymguddio o dan gymylog len. Roedd y bore yn dawel yn y coed a bethau ag ymsymud, fel pe heb law na throed, yn greiniau hyd y twyni a'r llwyni oedd ger llaw. Anghofiau gan y plygain neu gnyw ar gloch y glaw. Gwydlesni y ffurfafen, welolau, denau glir, a gallai llygad syllu ymhell dros môr y thir. Dwi'n siŵr byddwch chi yn clywed yr adweisiau o'r bardd gwsg. Ond stori wahanol, taith sy'n yma dros bryniau a chymoedd Meirionnydd, yn alw i gof chwedl a thraddodiad a hanes ag enwogion. Mewn ysgrif yn hen gylchgrawn ag ein unen, mae alafon, cyd chwarelwr fel yn tai o'r un ardal, a gwell telenegwr nag o'n y marn i, yn treithio'n werthfawrogol iawn am gerddi Glasynys. A mae o'n dyfynnu aml i ddarn tebyg i'r un dwi newydd i ddyfynnu. Glasynys yr awdwr rhyddiaeth, pwysicach o gryn dipyn. Rhyddiaethwr rhamantaidd gorau ei gyfnod yng Nghymru, meddai'r athro Bedwyr Lewis Jones yn ei lyfr bach ar yr hen bersoniaid Llengar. Cymru oedd yn henhedlaeth i, a rhai o'na chi sydd yma dwi'n siŵr, synnwn neu ddim nad yn cyflwyniad cynta ni i hanes rhyfel cartref yr ail ganrif ar 15, ac nid cyflwyniad gwael chwaith, oedd storiau Elizabeth Watkin Jones, plant y mynachdy, y cwlwm cel, esyll, lywri. Neges yn yr rhain oedd bod yna weithiau o leiaf, ddynoliaeth ac anrhydedd ar y ddwy ochr, ac yn bennaf bod serch ymdrech na rhaniadau dymunion yr oes. Yn stori Glasynys, Dafydd Llwyd Cromwell, Dafydd Llwyd Cromwell. It wasn't so. It was published the first time in the periodical Banner Groes, and then as of 1854. But Jeroboam Peters is the great enemy of Dafydd Llwyd, the hero who was a non-conformist minister. He was a narrow-minded person who was after Miss Gwen Llwyd, the daughter of Dafydd. Was a prison for a year until the restoration of the monarchy changed everything. And Jeroboam was also a sheep stealer. And it was, he was sentenced to be condemned, as they said. And it was a very readable story. And the talent used for this story could have been used for something more constructive. And then Saunders Lewis produced Straeon Glasynys, which was of what Glasynys produced for Cymru Fu, edited by Isaac Phelps in 1862 and it was a very useful volume. So he was a romantic prose writer. So this is a description of everybody coming together for Halloween night in the Cwm.
But everybody, not just one family, everybody in the valley, the weak, the strong, the young ladies, the knowledgeable fathers, and the worrying mothers, the elderly bachelor there, and the old spinster who saw problems with everything. And then he talks about Rhydderch, the harp player. He was about 6 foot. He had a big nose. And he had a long chin with a bit of a turn in it. And his eyes, one looked one way and one the other. That was the kind of person that Rhydderch was. And then the story of the Nant-Gothaeirn marriage. And about how the tree was hit by the lightning. And then Stephen Morganise to get the mermaid to sit on his knee. But he was shocked by how she screamed. Stephen Morgan was shocked out of his skin. And the same story. That marriage is not that marriage shouldn't just catch you unawares. And I could mention many more to show you the talent of Glasynys and to show us very powerful literary Welsh. And exactly the lively language which Ellis Wynne Jones would have appreciated. Some of Glasynys' poetry suffers from this bardic language of the 19th century, stuff which wasn't part of the normal language. But that isn't in his prose writing. But a thing like what Professor John Morris Jones would condemn as he would have in the poetry. So the subjects and themes he spoke about. He wrote something about the quarry, did he? For 6 years. No, as far as I know. Well, we'd have to wait for that from Richard Hughes Williams, Dick Treban, who spent much less time in the quarry than Owen Wynne Jones. Glasynys is words of rural idols, really. He also records folk stories and records the lives of ordinary people, but not the difficulties, the injustice, the fight for life isn't there. It's an idyllic work. It's a bucolic scene of a safe and innocent, he used the word diniwed a lot.
in a past so different to his own time. And then he says, as he ends the story, the Son of Hafod, well, what's the meaning of this? That's the old Welsh way of life, as the people that Hafod lived, was more innocent, more honest, and also more godly than the bitterness and lying and pride and the prodigality of the world today. And then two of the stories, the Son of Hafod and Nos Ganleuaf yn y Cwm, talks about the generations living together. But then he talks about and then he has a macabre contrast to this in the marriage of Nant Gwrtheyrn. But then again, he has the story about Carmel, about two lovers coming back together. Secular ydy'r straeon. The stories are secular. But he only brings I edited this about ghost stories gan the main right stories and Glasynys the Plas Gysryblydd gan Rwbleth and that's about a manor house that was troubled by a ghost. Right. So, and it starts with the idea that I heard from somewhere else. Was it true? Was it not? Is it successful or not? It is perhaps too many frighteners and doesn't produce true horror. But there's some touches when sometimes he heard something that's sliding along the floor, like snow slowly falling down when it's melting. Well, two things that he doesn't do, as Saunders Lewis and Kate Roberts notes quite correctly, he doesn't analyse things, which we get from John Rhys, Gwyn Jones, and also after here are two other titles from the 19th century, Cambrian traditions and Ofergoelion yr hen Gymru, the superstitions of the Old Welsh. Books which look at superstitions. That's quite interesting, but from less enlightened times that we have forgotten. Glasynys is a romantic writer in that he writes about old legends and ideas as something to treasure, but not to be treated as in a dismissive way by an more enlightened age.
But in Carmelwr, y Morforwyn and Protestant Gwrtheyn, we have real characters and real locations. As short stories should do. And in Nant Gwrtheyrn story, the young people don't want to go ahead with this idea of the bride having to hide on the day of the wedding. But it's mainly his father who insists they do this, with tragic results. And Rhys and that story, and Ellen from Carmelwr and her lover Jack, even even the mermaid herself, called Nevin, are more than just characters in folk stories. They're not new, but we've moved on to what we know as a short story. Then Daniel Owen comes to us in Sherna Penton, and then Glasynys, Richard Hughes Williams, and then Kate Roberts. From now, the short story, the story in Welsh, as in the languages, it's a story, about a turning point, a realization in the life of an individual. So maybe the Glasynys stories aren't fully developed, that they are on part of the development. Think about the Halloween in the Cwm story. We could, I should call it an essay, a description of the old kitchen, the people coming together, the innocent fun, but in the end, there is a turn in the tale. But that the story itself is told by Hugh Ivan, who was looking that a man who was sitting by the hearth, talking about him falling in love that night. So that becomes like the short story. Glasynys, like Gronwy and Peter Brydydd Hir before him, he was not given a parish. But we can maybe put him today on mainly on the foundation of a straeon, to put him in the honourable company of the hen bersoniaid Llyngar, the old literary parsons. Well, thank you very much, Glyn, for your un o'r pethau dwi'n nabod yr contribution. Again, very powerful on Glasynys. Hen llyfr mynner eglwys. For some of Glasynys appear in the old church hymn book. Was he a great hymn writer? Well, I see very few by Glasynys in collections. Maybe others know about that. There's an opportunity now for questions or comments. Can I ask you to unmute yourselves in order to ask a question or raise your hand wedi rhoi'r casgliad at ei Glyn wedi golygu'r casgliad. Be oedd barn Saunders Lewis amdano fo?
o llawn clod ac edmygedd mawr o'r straeon ynde. So Jim Lewis put together the collection. What did Saunders Lewis feel about it? Well, Saunders Lewis really appreciated him. He thought lots of him. He was a romantic writer, but and his style was flowery in some places, but Saunders Lewis yn Saunders Lewis wouldn't have put the work together if he didn't admire him. So there's a story about Christmas night, saying that it was Isaac Phelps who wrote that. On the basis of notes produced by Glasynys. It wasn't one by Glasynys himself, but Saunders Lewis definitely thought that Glasynys was worth the bother. So Aled Williams sits and is up. When I was a young child, and my father was vicar of Llandunda we had communion once a month, and at night before I would go down, and he opened the safe in the church, and he took a register of services that went back decades. And I think for one of the evening prayers, and in very beautiful handwriting, he was Owen Wynne Jones. He was one of the Oxford movement people. I didn't know what the Oxford movement was, and he was a story writer, and he lived in Tinfrwd, and they'll take you there. And I remember, and Greta Williams lived in Tinfrwd, and her son was the butcher. Yeah, even in a little village like that, there was a butcher there. And just see Glasynys. Well, there's this Glasynys in the palace somewhere. And then I went there and I just saw the house. I don't know. Maybe why he was taking service in Llanwnda, because there was a church in Rhostryfan. There were very few church people up there in Rhostryfan, Rhosgatwan, and John Thomas was there, from there, said to my father, that's who it is, Mr. Williams. Yeah, this is Glasynys is a place. So that they had a living memory of Glasynys, and connecting with the first presentation in the communion service of Rhostryfan, then would always sing the hymn, the great Eucharistic hymn by Nicander gyda'r saint ar Tiriaeth Nessu. And then this, and the idea
that my heart melted like the wax in front of the fire in the service that was part of the poem. So there's a sense that people like Glasynys and Nicander were there, present during my childhood. Thank you very much, Aled. And I really enjoyed your contributions to the Llan. I'm not sure someone who knew Glasynys said that they'd been listening to him preaching in your parish church in Llanand. And then I had a chat with him walking away from there, that the conversation was much better than the sermon. Mam Glasynys, was such a creative influence on him. And she was from Croeston. And she was from a farm in Gwynllan, I think, in Croeston. I don't know if there was the same family there, but my father, as a coal merchant, would take coal to Gwynllan. And I have a few verses. Some people ordered coal in poetry, especially in difficult times. And then some come from this farm, not written by the family, but on their behalf. I don't know if they were of the same family as Glasynys' mother. I don't know. Gai ofyn I o'n gyntaf, cyn gofyn I Cynthia I Dafydd diolch. Gai yn gyflym diolch i'n Harald Adam a Sean Aled who have been working in the background to make sure that everything has gone as smoothly as possible this morning. So confession is supposed to be good for the soul. So can I confess that I knew very little about Nicander and Glasynys, and now I know a lot more. And that I should thank the two excellent lecturers this morning. Well, I want to thank you both for presenting your scholarship in such an interesting and entertaining way. Thank you very much to both of you. Thank you, Cynthia. Diolch, Cynthia.